Anto so kaweng. Pe bagus dari foto-foto ini, no. Dia bafoto di mana kang ini? Eh, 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 Cel. Eh. Ngana tau Anto so kaweng? Tau leh. Oh iya, so kaweng? Eh, dia dapa foto ini di mana, kang? Ngana so lia dia pe foto? Bagus dia pe foto-foto ini. Kong ngana kapan kaweng, dang? Ngana pe mau apa, dang? Oh, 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 oh. 何？お前はもう死んでいる。 Cel. Nah. Ngana tau? Onal so mo kaweng, kang. Iyo. Tara dengar lei bagitu no, so mo kaweng tu Onal. Ih, ampun leh. Masih muda skali kong so mo kaweng dia. Ih. Aduh. Tau lei kiapa dia suka capat-capat kaweng masih muda bagitu, eh. Aduh. Ta curiga kwa, de pe maitua so. Soalnya tu lalu dia ada minta izin, nda maso karja to, kong dia bilang pa kita, bilang akang pa bos, dia minta izin kata nda maso karja, soalnya ada dia pe maitua ada saki maag kata. Kemungkinan so bagini. Nah, itu dong ta pe maksud. Aduh, sama betul gua pikir kan. Aduh. Itu lah. Semua orang berpikir begitu. Eh, Cel. Ngana tau tu Erik? Hah? Kiapa dia? So tua, umur so 40 kong belum kaweng-kaweng. So tua. Padahal so lama deng dia pe maitua, nda tau kiapa dia nda kaweng-kaweng, so umur tua bagitu. Iyo, dapa sayang itu, so tua lei. Padahal ada maitua, mar mo kaweng-kaweng. Biking malu, kang. Ada doi sto katu mo kaweng dia. Napa torang yang masih muda so kaweng, so ada anak satu. Dia do so 40 tahun, belum kaweng-kaweng. Itu lei, kang. Torang ini masih muda so kaweng, so ada anak, dia so tua, belum ada anak. Karena belum kaweng. Dapa sayang tu, apa itu? Tu Erik tu dia, dapa sayang. Aduh. Iya, biking malu skali kasiang. Padahal, aduh. Ya, so bagitu, no. Cel, kemarin ngana pigi pa Ekel pe kaweng? Ada, ada pigi. Kong da dapa makang ngana? Duh, kita ada pigi nda dapa makang. Ya, tau lei satu itu. Masa mo kaweng kong makanan cuma pe sadiki bagitu? Aduh, makanan pe sadiki kong tu umat pe banya. Eh, budget kong cuma sadiki, mo sel-sel kaweng, ampung, kong biking-biking mewah lagi. Tu makanan cuma pe sadiki skali. Ele kan kita e. Basoso pa tanta-tanta kita, kita basoso. Tanta-tanta pe banya skali di muka meja, kita basoso e, tada ambe. Da dapa makang no katu kita, cuma sadiki. Banya orang nda dapa makang, coy. Kita kurang da pulang kong pi bli lalapan di pasar sana. Pe makanan cuma sadiki. Itu deh. Iyo, eh. Sel-sel mo sewa tampa mewah kong makanan pe sadiki skali. Ih, tu apa lei itu? No, kalo makan di pasar dang. Ini Ekel ni dia dang. Oke, makasih banyak so klik ni video ini. Dan jangan lupa, for ngoni yang baru pertama kali datang di channel ini, jangan lupa untuk subscribe ke channel, eh. Itu dia tu tadi video itu, itu realita di kehidupannya torang. Nah, di Manado itu banyak sekali yang begitu. Ngana mo kaweng muda, mo kaweng tua, mo kaweng di tampa mewah, mo kaweng di tampa besae, ngana mo kaweng depe makanan pe banyak, makanan sadiki, tetap jadi bahan cerita. So bagitu kalu di Manado, kalu nda ada tu bagitu, nda enak tu hidop. Jangan lupa untuk subscribe ni channel ini, bagikan ni channel ini supaya banyak orang tahu ta pe channel, kong banyak orang mo subscribe. Bauni juga ta pe video-video yang lain, eh. Oke, jadi kita upload video itu setiap hari Sabtu dan Minggu. Oke. Terima kasih banyak dan dadah.